Dziś pieśń do ciebie wzlata od siewców złotych zbóż. Choć teraz nasze pola traktorem kroi pług, by nas słuchała rola, których nie mijamy dróg. Wszyscy polscy rolnicy dzięki składamy tobie za urodzajne lata i za spokojne dni. Na ręce czcigodnego proboszcza i gospodarza parafii Stężyca mam zaszczyt złożyć przyniesione dary z tegorocznych zbiorów. Tobie Boże, Stwórco Wszechrzeczy i Ojcze nasz, wszystko zawdzięczamy i staropolskim zwyczajem dożynkowym chylimy czoła przed Twym majestatem, dziękując za wszystkie łaski, tak wspaniałą pogodę w czasie żniw, dobre plony. W codziennej modlitwie prosiliśmy Cię, Ojcze, o zdrowie, a Ty, choć nie zawsze byliśmy godni, dodawałeś nam sił i zapału do ciężkiej pracy w polu. Wszechmocny Ojcze nasz, za wszelkie ziemskie mienie, bo Ty użyźniasz łan, obfity dajesz zbiór, zasilasz lud, oddalasz głód i mór. Bez łaski, Panie Twej, nie wyda plonu niwa, tym także darem jest, gdy są pomyślne żniwa. Bo chociaż rolnik wciąż nie szczędzi swoich sił, plon w ten czas tylko ma, gdyś mu pomocą był. Przydał nas łaski swojej, mamy dzieci ziemi Twojej. O Królowo, ukochana, Tobie dziś śpiewamy pieśń. Czcigodni kapłani, przynosimy dzisiaj do stopni ołtarza Pańskiego chleb jako symbol wszelkiej żywności. Z wdzięcznością przedstawiamy też Bogu owoc naszej pracy w polu, w ogrodzie i sadzie. Czyniłeś, Panie, po ziemi jak człowiek, jak człowiek serce i dwie ręce miałeś. To wielkie serce zdzieliłeś dla ludzi, na chleb powszedni dawałeś. Składamy ten bochen chleba, który jest symbolem obfitości, szczęścia i powodzenia w gospodarstwie. Jest symbolem Chrystusa, jest arcydziełem dobroci, które stworzyła niewidzialna moc Boga i ręce rolnika. Bóg zapła, dziękuję za piękny program, dowcipny. Ale nie dziwię się, że ani jednego chłopa między wami nie ma. Proboszcz musi być, nie ucieknie. Tak, a chłopy wam pouciekali. Wszechmogący Boże i najlepszy Ojcze, Ty pozwalasz ludziom uprawiać ziemię i zbierać z niej obfite plony. Bądź uwielbiony za przyniesione tu owoce ziemi i pracy rąk rolników. Pobłogosław te wieńce żniwne, owoce i warzywa. Spraw, Panie, aby nikomu w tym roku nie zabrakło pożywienia. Wspomagaj swoją łaską wszystkich pracujących na roli. Naucz nas dzielić się Twoimi darami z każdym, kto znajdzie się w niedostatku.